leto je... Šta misliš o drami muđi baki? Boli me kurac iskreno i za muđu i za baku, brate moj. Iskreno da ti kažem, brate, zaboli me cijela moja kurčina za njih dvojicu i za dramu, brate moj. Svakako će to, brate moj, svakako je to drama da se kidare male nahajpaju, da ulete pregledi, keš, ovo ono i na kraju će se sve zaboraviti i kogod da pobjedi bit će kao da se nikad nije ni desilo i dalje će ljudi gotiviti baku praseta, i dalje će ljudi gotiviti muđu i bit će kao da se nije desilo. Eto. Tako da me boli kara za obojicu, brate moj. Nek rade šta hoće, što se mene tiče, nek se poubijaju. Imam ja i svojih problema, brate moj. Imam ja i svojih problema, brate. Veći mi je problem šta ću danas večerat nego njih dvojica. Eto, zamisli koliko su mi onda bitni, brate moj. Boga me, eto.